If you want to learn about German seasons, keep watching. As always, before we start, there is a disclaimer for you people. Please read it carefully. So now let's start. So the season is called Jahrezeiten, and it's funny that the season as a word, Jahreszeit, is feminine, and this is why it's die Jahreszeit and die Jahrezeiten. But the words that depict each season is masculine. So it's der Frühling, der Sommer, der Herbst, and der Winter. So each season lasts for 3 months only, exactly 3 months. So Frühling, for example, starts on 1st of March and on 3rd of May. Summer starts on 1st of June and lasts till 31st of August. Herbst starts on 1st of September and till 30th of November. And winter starts on 1st of December and lasts till 28th of February. Now there is a song, Mitsingen und Deutsch lernen. So the song's name is Es war eine Mutter, die hatte 4 Kinder. And this is a folk song. Es war eine Mutter, die hatte 4 Kinder, den Frühling, den Sommer, den Herbst und den Winter. So that means there was a mother who had 4 children, spring, summer, autumn and winter. And the thing that I told you that Jahreszeit is a feminine word. So here Jahreszeit is the mother and or mother nature is depicted. And all the Jahrezeiten, Frühling, Summer, Herbst and Winter, it's their son. Der Frühling bringt Blumen, der Sommer den Klee, der Herbst der bringt Trauben, der Winter den Schnee. So whenever these kids visit their mother, they used to bring some gifts. For example, spring brings flowers, summer brings clover, autumn brings grapes, and winter brings snow. Und wie sie sich schwingen im Jahresrein, so tanzen und singen wir fröhlich darein. So as they swing and dance in annual ranks, in the same way we also dance and sing happily. Now, would you like to sing together with me? Es war eine Mutter, die hatte 4 Kinder, den Frühling, den Sommer, den Herbst und den Winter. Nochmal. Es war eine Mutter, die hatte 4 Kinder, den Frühling, den Sommer, den Herbst und den Winter. Der Frühling bringt Blumen, den Sommer den Klee, der Herbst der bringt Trauben, der Winter den Schnee. Der Frühling bringt Blumen, der Sommer den Klee, der Herbst der bringt Trauben, der Winter den Schnee. Und wie sie sich schwingen im Jahresrein, so tanzen und singen wir fröhlich darein. Und wie sie swingen im Jahresrein, so tanzen und singen wir fröhlich darein. Thank you very much for completing this chapter with me. We can do it. Viel Spaß. Und schönes Wochenende. Schönes Wochenende means happy weekend.